Vhutshilo vhungo vhuya ha vuwa wo laṱa. Tshiṅwe tshifhinga zwi ḓo luga kana zwa ni balela. That's how life is. Khola wa khaladzi mashudu o lingedza ita na muwepa wa vhutshilo. Uri khaye zwi khou kona tonga ri o ṱuwa mashudu. A songo vhuya linga, a songo vhuya zama. A vha zwi funi vha tshi ni vhona afho hune na vha hone. Musi ni tshi vula vhone vha khou thivha. Madzanga, madzanga, vhutshilo ndi to konḓelela. Zwi a fana naho na dzula na zwone zwi ḓo dzula. Madzanga, madzanga, vhutshilo ndi to konḓelela. Swela no ḓo ntakalela musi a tshi vhona tshi bvelela. Vha ri khou ḽa khou penga vha tshi vhona tshi bvelela. Even if they give us check, just to say you be say stay true to yourself. Yes, you're repping to learn. Never give up on the dream. If you wanna but believe, panda ni to sika hena pika ngori mzimu ba don't take a song kola ta pero ngori yesu asibu pero ngori yesu asibu pero. A vha zwi funi vha tshi ni vhona afho hune na vha hone. Musi ni tshi vula vhone vha khou thivha. Madzanga, madzanga, vhutshilo ndi to konḓelela. Zwi a fana naho na dzula na zwone zwi ḓo dzula. Madzanga, madzanga, vhutshilo ndi to konḓelela. Mupo washu group soccer tournament and fun walk i ḓovha i hone. Mupo washu group soccer tournament nga dzi 25 December 2020 ha Mudimeli Sports Ground nga madekwana. Hu ḓo vhona vhaimbi ha mishi mavhoneni, vha songo salela. Ndi rafho fhethu hu ḓo ḓifha, hu ḓo vha hu Christmas, vha ambadze vhana zwa Christmas. Venḓa Boy Poet una albamu ntswa ine ya khou ḓo bva nga dzi 5 dza ṅwedzi wa 12 kana dzi 5 dza December Nyendavhusiku 2020. Kha vha ite pre-order yavho zwino nga 100 rand fhedzi, ngauri ori arali vha sa ita pre-order zwino ya vha ya tou bva mutengo ḓo gonya. Kha vha mukwame kha 071 11 68 542. Ndi khou dovholola hafhu dzi ri 071 116 8542 kana vha ye kha 079 64 78 967. Ndi Venḓa Boy Poet nga mikosi, ndi Venḓa Boy nga vhurendi. Kha vha ye vha ode CD hu tshi khou ḓivha na tshifhinga. Hei albamu ndi ri i hot, i khou fhisa. Ya ndi khou vha ṱanganedza Venḓa List wa u renda nṋe Mukula Z ya imela zwi ḓo fhela. Ndi u bva Thengwe Muledzhi hanefha tshe tshiṱitshi tsha Venḓa List FM. Mbekanyamushumo i khou ḓivha kha ri dzedze nga ma DJ, nga mix wa ma DJ na rap ya Venḓa khathihi no mona ḽoṱhe ḽa Afrika Tshipembe na hoṱhe na Amerika, ri a dzhena USA. Ri tshe naye muyeni washu hafhanoni Man J. Ya ndo vha ndo vha tambela track hafhanoni, track i tshi lila ndo ṱoḓa u rothisa miṱodzi. U amba izwo ndi khou sikosea, ndo to rothisa miṱodzi na zwino vha ri ndi phumule u tou vha nga simbone a thi ri. Ya ndo ima hafha murahu ha khudza ipfhi, ndi khou amba nga track ya no pfi Madzanga. Hei track ya no pfi Madzanga ndi ya Man J na T Bad. Hei track i lidza nga maanḓa ngori zwine zwa khou ambiwa hafhanoni zwi pfisa vhuṱungu, hu khou ambiwa mulaedza wa vhukuma. Ndi ngazwo ndi tshi khou amba nṋe sa muhashi ndi ri ndo rothisa miṱodzi, u seya ndo lila. Ndi Venḓa List wa renda thiri vha songo hangwa zwo ri tsheka tshiṱitshi tsha Venḓa List FM, vha ya ri tevhela hanefhaḽa kha 0724058693 kana vha ya kha dza tshiṱitshi vha ḓo ya hanefhaḽa kha Facebook vha ya vha ri Venḓa List FM online radio, vha ya ri wana kha Facebook hanefhaḽa na kha Nemkula Z Venḓa List, vha ya vha ri wana hanefhaḽa kha zwidodombedzo zwashu. Vha songo hanga YouTube ndi Venḓa List FM, vha subscribe online radio, Venḓa List FM online radio, vha subscribe. Nda Bring it back, sing it back, bring it back, ya Man J ndo ni ṱanganedza murahu nṋe Venḓa List wa renda nṋe Mukula Z. Ya ro amba uri kha holu luṱa ri khou ḓo amba nga ha EP ye nda pfa zevhezevhe, habe yo no swika nḓevheni dza vhathu vhanzhi. EP iyi EP ine ra khou amba nga hayo zwavhuḓi vhuḓi ndi EP ya no pfi mini, yo hwala track dza no nga dzifhio, nahone ri lavhelele zwifhio sa vhafuni vha muzika waṋu? Man J. EP ipfi Madzanga EP. EP eyo ina track 5. Kha yo EP vha ḓo wana track dzine dza ngaho Madzanga. Ndi he ine ra khou bvuelidza u sikale. Ndi he ine ra khou bvuelidza. Vha dovha futhi vha wana zwitshele. Hei ha track dzinoni ya dzi khou takadza nga maanḓa. Ndi musi ni tshi khou amba Madzanga zwitshele zwi amba zwori hafha fhethu ḓo ḓifha. Nga maanḓa. Ra dovha futhi ra vha farela The Way She Look. Ndi musi vha khou zwi pfa na vhona uri khou amba nga mini hafhanoni. U khou ambiwa nga ṅwana mutete a no ngo tamba nga mafhi a sa ḽi mbuvhi. Khezwo. Ra dovha ra wana The Power. The Power ro vha ro sedza uri ri kha generation ine dzi khou vhuya vhukuma lune vhathu vha khou phanda nga maanḓa, vha khou phanda, khou phandiwa shangoni. So nda pfesesa uri no mudzimu wavho vhathu avha vha fhe maanḓa, vha khou zwi vhona vha ḓi phanda u swikela, so vha sa nge sa vhaḽa vhaṅwe vha kale vhane vho fela zwiṱaraṱani, u khou zwi vhona. Ra dovha futhi ra wana Screaming. Screaming i khou to amba hafhu fhedzi uri vhathu vha khou to zwi mangala, like hafhanoni hune ra bva hone uri no hu bva muṅwe music hafha fhethu nga muṅwe mulenzhe, vha khou zwi vhona. Mathina muzika u tshe hone hafho hune ra dzula hone. Okay. Man J ndi khou ni pfesesa nga maanḓa. Heyi noni track heyi noni The Way She Look azwone. Ya i track nduri ni tshi khou amba nga umwe za ntonga ndi khou mu vhona arali a tshi khou fhira junction hafhaḽa Shakadza a vhona mbuyu uri a nga i doba uyu ane na khou amba nga haye. Thi vhoni. No la vha tshi lali na thi vhoni. Ayo ndi ayo ndi khou zwi pfa zwori heyi EP i ḓo rwa nga maanḓa. Zwino vhatevheli na vhafuni vha muzika waṋu vha tshi khou ṱoḓa u ni vhidza kana hezwi zwa no pfi booking nga tshikhuwa, vha tshi khou ṱoḓa u ni vhidza ni ḓe ni vha imbele, ni vha mvumvuse, ni vha sumbedze vhutshilo, ni vha sumbedze Madzanga. Ya ni vha sumbedze The Way She Looks, The Power. Ndi uri hezwi zwine nda khou tou pfa hedzi nyimbo dzi khou tou suvhela ngo tou uri ni vha sumbedze vhukoni haṋu, vha nga ni kwama kha dzifhio number phone? Vha kwama nṋe sa 50 kha 060 060. 096 096 5786. Ya ni nga dzi dovholola. 060 060 096 096 5786. 5786. Vha dovha hafhu futhi vha kwama Mr KRB kha 071 071 587 587 2517. 2517. 071 071 587 587 2517. 2517. Nda ndona. Zwino afha kha zwa vhudavhidzani, dzi Facebook, dzi Twitter, dzi WhatsApp, dzi YouTube, hafha hune kha musi muzika waṋu ri khou ṱoḓa u wana nga bonya iṱo, ri nga u wanisa hani? Vha ya kha Facebook vha ḓo ngwana Mulumbela Gundo G-Tone. Vha ya kha Instagram vha ḓo ngwana GSA. Vha ya kha Twitter vha ḓo ngwana GSA. Yeah. Zwino kha YouTube, vho Spotify kana idzi dzi online streaming ni pfi nnyi, kana zwi hone kana? Hezwo ndi zwiṅwe zwa musi zwe ra ḓo vha ri sathu swikelela-vho, mara musi hu tshi bva heinoni albamu EP ndi khou fulufhedzisa uri zwi ḓo vha zwo no vha hone. Okay, a zwi thu vha hone, fhedzi hai zwi ḓo vha zwo no vha hone. EP heyi i tshi bva ya madzanga. Khezwo. Ya ndi ufhio mulaedza une na nga fha avha vhaimbi vha no khou ḓi tou thoma u takuwa, no tou angaredza vhaimbi vhoṱhe, zwi sa ambi zwo ndi muimbi wa reggae, ndi muimbi wa gospel, ndi muimbi wa rap, kana ndi muimbi wa pop, kana ndi muimbi wa mini, ini ni tshi khou tou fha mulaedza, kana ndi murendi, ni khou tou fha avha vhaimbi vhaṱuku vha no khou ḓi tou thoma u tou takuwa, ni nga vha fha mulaedza ufhio kana ṱhuṱhuwedzo ifhio? Ndi pfa nyimbo dzaṋu dzino dzi na ṱhuṱhuwedzo nga maanḓa. Fhungo ḽihulwane ḽa ndeme ḽine vhone vha tea u ḽi dzhiesa kha vhutshilo vha khou tshila, vha sathu vha na something uri vha dzhiwe serious zwi a konḓa. Zwi nga sa musi vhathu vha tshi muthu a si na tshelede a dzhiwe serious, mara houḽani a re na tshelede arali a amba zwiṅwe zwithu zwi si na mushumo zwa dzhielwa nṱha badi. So a ri zame u vha tsumbo kha generation ine ya khou ḓa. So ri songo nyama, hu na arali vhaimbi vha na heiḽa pride uri ndi nga si imbe na nnyi, ndi nga si imbe na nnyi. Hezwo zwithu nṋe ndi vhona ku si kuhumbulele kwavhuḓi, ngauri ndi zwone zwi tou thoma tshine tsha thoma u ita music waṋu, ngori houḽa muthu u vha na potential ine ndo zwi ḓivha zwauri houḽa muthu ndi khou muvhengela uri wa mphira na so na so. Zwino vhathu a ri litshe mukhono uyo, music wa Venḓa a ri u shume roṱhe. Arali i collabo a i vhe hone collabo, ri a kwamana ra ambedzana, a huna mathada. Ya ndi khou livhuwa nga maanḓa muzika waṋu khayo uyo rengisa he EP. Nṋe ndi khou ita na mashudu sa muhashi wa Venḓa List FM, ndi ri he EP khayo yo ita dzina, ngauri nyimbo dzi re hafhanoni nṋe ndi a tama dzi tshi dovha dza vhuya ra dzi lidza kha khasho, ri tshi dzi pfa dzi tshi khou lila fhethu hunzhi, nahone ni tshi khou vhidziwa no no vha muimbi o dumaho sa izwi na zwino no ḓi duma, hu tou vha uri vho ri tshi khou amba u duma ri khou amba u dumesesa, no no tou vha international. Nda ri ṱangane tshifhinga tshiḓaho EP yo no bva ri ambe zwinzhi nga hayo. Nda ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ya matsina hafha no rovha na Man J a tshi khou ri ṱalutshedza nga EP yawe khathihi na kututule kawe ka u vha ramuzika. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhathe.